Hanesan ita hotu hatene, iha fulan Setembru liubá, estudante sira ne'ebé halibur an iha EUTL, hamutuk ho kamada sosiál sira, halo asaun pasífika hodi ezije ba Parlamentu Nasionál Timor-Leste atu halakon lei pensaun mensál vitalísia. Iha presaun masa nia laran, terpaksa Parlamentu Nasionál Timor-Leste halo lei foun hodi halakon lei pensaun mensál vitalísia. Minimal iha situasaun ne'ebé hanesan, Prezidente RDTL promulga lei foun ne'ebé halakon lei pensaun mensál vitalísia. Haree ba desizaun rua ne'e, ema barak hanoin katak pensaun vitalísia ne'e lakon ona. Estudante sira hakoi hotu ona. Maibé loloos ne'e, pensaun vitalísia seidauk lakon totál. Ne'e tanba daudaun ne'e, benefisiáriu sira, tantu eis-deputadus, tantu eis-membru governu, no tantu eis-titulares sira, hamutuk na'in 30, halo hela fiskalizasaun abstrata ba Tribunál Rekursu. Sira husu Tribunál Rekursu atu deklara katak lei foun ne'ebé halakon lei pensaun mensál vitalísia ne'e konstitusionál ka inkonstitusionál. Habadak, sira hakarak Tribunál Rekursu atu deklara katak lei foun ne'e inkonstitusionál. Ne'e para sira nafatin simu osan hanesan uluk, simu fulan-fulan, ne'e simu to'o mate. Epá, ema sira-ne'e, ita bele ko'alia kasar karik, ita bele dehan sira kaan-teen. Ya, la'ós de'it kaan-teen, maibé ego mak demais. Iha momentu ida povu ne'e hasoru hela problema estruturál sira, hanesan setór saúde falla, setór agrikultura falla, setór edukasaun falla. No setór-setór sira seluk ne'ebé presiza tebes osan atu aloka ba setór produtivu sira hanesan ha'u temi. Maibé sira hakarak foti fali osan ne'ebé loloos ne'e aloka ba setór produtivu sira hanesan ohin. Imi hatene, kada tinan Estadu tenke aloka ba pensaun mensál vitalísia ba benefisiáriu sira-ne'e mínimu 5 milhões dólar amerikanu. Nusá osan ne'e ita la aloka ba setór produtivu sira hanesan ohin ha'u temi? Maluk sira, ha'u hanoin ita lalika ko'alia barak liu kona-ba karakter kaan-teen husi ema sira-ne'e. Ne'e só bele halo de'it emosi. Atu di'ak liu, ita foku lai ba fiskalizasaun abstrata ne'ebé sira hatama ona ba Tribunál Rekursu, hodi husu atu Tribunál Rekursu deklara katak lei pensaun mensál vitalísia ne'e, lei foun ne'ebé halakon lei pensaun mensál vitalísia ne'e inkonstitusionál. Hanesan imi hatene, iha Tribunál Rekursu, ita iha juís koletivu na'in lima. No hosi sira na'in lima ne'e, na'in tolu benefisiáriu ba lei pensaun mensál vitalísia. Sira na'in tolu ne'e, rua eis-prezidente Tribunál Rekursu, mak Señór Deolindo no Señora Natércia. Ida kandidatu ba benefisiáriu hosi lei pensaun mensál vitalísia ne'e mak prezidente Tribunál Rekursu atuál, Señór Afonso Carmona. Sira na'in tolu ne'e juís ativu. Tuir lei pensaun mensál vitalísia, sira na'in tolu ne'e eis-titulares, ne'ebé iha direitu mós atu simu osan fulan-fulan, no simu to'o mate. Se nune'e, bele ka lae sira na'in tolu hola parte hanesan juís koletivu hodi halo julgamentu ba fiskalizasaun abstrata lei foun, hasoru lei foun ne'ebé halakon lei pensaun mensál vitalísia? Tanba iha prinsípiu direitu ne'ebé Estadu sivíl law sira opta, inklui Timor-Leste rasik, katak nemo judex ineditus in propria causa. Signifika, sé de'it labele sai juís ba nia kazu rasik. Dala ida tan, sé de'it labele sai juís ba nia kazu rasik. Nah, kazu pensaun vitalísia ne'e Señór Deolindo, Señór Carmona, no Señora Natércia nia kazu. Tanba ne'e, tuir prinsípiu ne'e, loloos sira na'in tolu labele sai juís koletivu, hola parte ba juís koletivu, hodi halo julgamentu ba lei foun ne'ebé halakon lei pensaun mensál vitalísia. Se sira viola prinsípiu ne'e, maka desizaun ne'e la objetivu, desizaun ne'e parsiál, no desizaun ne'e la justu. Ha'u fiar katak sira na'in-tolu komprende di'ak prinsípiu ne'e, tanba ne'e rezigna an hosi juís koletivu ba prosesu julgamentu kazu lei foun ne'ebé halakon lei pensaun mensál vitalísia. Ha'u la fiar ho level juís Tribunál Rekursu maibé la komprende prinsípiu ki'ikoan ne'e.